Mi a para keto un rato como directora interino, m'a analisa e situacion di nos presupuesto y mi a bay seca minister cu e propuesta, dus el a sali fe ami. Ami a bay seca minister cu e propuesta, pakico nos ta pagando un huur asina caro na e pand aki, anto e pand aki no ta sirbiendo nos. Tur mainta e werkster ta haya diverso adictonan ambulante cu ta haci desaster dilanti nos porta, letterlijk. Nan ta haci nan necesidad, nan sa ki no ta prome biaha cu nos a menciona esaki, pero awo el a bira hopi di mas. E ta haye tin cu laba, ya, orina y af di e adictonan ki nan ta nan ta laga e lugar na werki. Nos ta paga un huur hopi hopi halto. Anto m'a bisa minister na e momento ey ke hubo nos muda pa un lugar mas chikito caminda nos lo no tin problema di e adictonan ambulante, caminda nos lo ta accesibel. Minister a bay di acuerdo cu mi, anto el a duna mi e ora y e opdracht pa busca un lugar. Un lugar cu lo ta adecuado y cu lo sirbi nos proposito di duna e miho servicio cu nos por. Cu e meta pa e placanan aki wordo usa den proyectonan. Despues di a sondia, a yega na e desishon, CDEM a keda enkargá e ora ei pa buska e lugá i nos a tuma e desishon, kual mi por bisa ya mi persona a tuma e desishon pa muda pa e pand aki. Pakiko? Pasobra bus di pariba ta para nèt su dilanti, bus di pabou ta para nèt su dilanti. Tin ful e parkeo di Entertainment Center nèt einanan ke men parkeo lo no ta un problema. Nos lo no tin e problema di adiktonan ambulante mas. Riba dje e prijs ta hopi mas abou, dus ménos ku mitá di loke nos ta pagando akinan. Ke men e ora ei pa luna mi a bespaar 50% djis dor di hasi e kambio aki. Esaki ta E Arubiano, bo website.